Inggih, mangda prasidaning uning niki, Ratu Ida Dané sinareng sami. Wantah niki sané dados niki palik-palikan ring jero klian adat titiang. Sampun kapidadak kadi puniki, sarengan antuk paling titiang, titiang minakadi pelingsir ring Banjar Gaduh, wantah titiang ngicénin punika piteket-piteket, mangda ngantusin sangka titi ring sajeroning pamargi, ritatkala jaga ngaturang ilén-ilén ring Ida Betara. Mugi kadi pangasti, désa adat Sesetan puniki mangda saha kasidang nunas punika pamargi pamatuh, patindek ring sajeroning mangdaning prasida ajeg ring sajeroning pamargi pamekas ngwangun puniki désa kutha adat puniki wantah anggén titiang uliu niki nénten tios wantah jero désa titiang puniki tunas titiang mangda setata ngicénin piteket-piteket pawarah-pawarah ranjingan-ranjingan sané mautama. Ida sané sida uningayang titiang. Dumugi nemu ayu sareng sami. Suksma. Coba langsung pindah.